Kalau batuk pilek, awet banget. Halo, ketemu lagi dengan saya Dr. Rudi Hartono. Ini ada pertanyaan dari si kepo aja. Anaknya nih ada rinitis alergi sama amandel. Nah, udah tahu nih diagnosisnya. Hebat ya. Nah, kalau batuk pilek tuh awet banget. Udah minum antibiotik, kalau habis obat, balik lagi batuk pileknya. Apakah batuk pilek yang lama ini karena rinitis alergi atau amandelnya? Apakah bisa sembuh? Bagaimana pengobatannya? Jadi lengkap nih pertanyaannya. Sayang tidak ada disebutkan umurnya berapa karena ini saling berkaitan. Misalnya di atas 5 tahun, nah kemungkinan batuk pilek yang berkepanjangan on off itu bisa menyebabkan sinusitis. Nah, sinusitis yang tidak diobati dengan baik itu anak lebih gampang batuk pilek. Nah, begitu juga status gizinya. Kalau anaknya gemuk, kemungkinan amandelnya juga besar. Nah, amandel yang besar ini bisa juga disertai dengan adenoid yang membesar. Nah, ini bisa membuat aliran udara yang lewat saluran nafas itu menjadi terganggu, sehingga mudah terbentuk lendir, jadi gampang batuk pilek. Jadi semua ini ada rentetannya. Nah, jadi tentu dokter yang memeriksa ini yang lebih tahu. Nah, dari keterangan yang singkat ini, saya hanya meraba-raba, ya ini ada alergi ya sehingga menyebabkan rinitis. Nah, jadi dia sering batuk pilek yang on off dan berkepanjangan. Mungkin aja nih amandelnya besar atau adenoidnya besar sehingga memperparah keadaannya. Jadi kalau memang ini alergi ya kita harus kasih obat alergi jangka panjang. Bisa 1 sampai 3 bulan. Pileknya ini kita kasih obat semprot hidung ya yang mengandung steroid 1 sampai 2 bulan. Nah, kalau memang ada lendir, ya kita irigasi hidungnya pakai NaCl. Nah, lalu sebisa mungkin kita cari tahu pemicu dari batuk pileknya. Bisa aja benda-benda berbulu, debu. Nah, ini di lingkungan kita kan kalau lagi musim kemarau, apalagi anginnya banyak, debu kemana-mana. Jadi anak tuh kalau udah lebih besar jangan loncat di kasur, lempar bantal guling, ngumpet di gorden, atau kasih benda-benda berbulu, spray seminggu sekali diganti. Nah, itu untuk mengurangi pemicunya. Lalu kalau tidak ada infeksi, ya tidak perlu antibiotik. Biasanya alergi, ya kasih obat anti alergi. Kecuali dia ada sinusitisnya, kena sinusitis. Nah, jadi itu butuh antibiotik. Tapi nggak lama, biasanya 2-3 minggu. Nah, kalau betul ada sinusitis, misalnya di maksilarisnya, boleh di fisioterapi untuk mempercepat penyembuhannya. Jadi ini harus diterapi agak lama, nggak bisa sembuh sebentar, obat stop, sembuh sebentar, obat stop. Nah, itu nggak bakal tuntas. Jadi harus dituntaskan, dicari tahu penyebabnya. Nah, silakan ke dokter THT juga untuk dilihat apakah adenoidnya membesar atau enggak. Kalau membesar, ini bisa disertai anak tidurnya ngorok. Kalau ngoroknya berlebihan, nah ini akan memperberat keadaan. Jadi mesti diterapi dengan baik, agak lama, agar nggak gampang kumat lagi. Semoga dapat menjawab ya. Jika video ini bermanfaat, silakan share ke orang lain. Salam sehat.